Terima kasih banyak. Nah, sekarang kita ya. Ya, betul. Sekarang kita pindah ke energi. Yes, betul. Karena juga tentunya kita bakalan mengumumkan siapakah yang akan menjadi pemenang dari kontes foto kita di Instagram.